Nos a bishita parokia di Santa Filomena na Paradera pa dos momento hopi importante. Uno, e cas parokial a keda cla por fin. Lo a inaugura un bunita lugar, caminda cu mi ta sigur lo bira un centro parokial pa henter parokia di Paradera. Mi mes, prome cu mi a drenta politica, ta duna les di catisashi, les preparacion pa bautismo, mi ta canta den coro aki nan. Kiermen, claro, esaki ta trece recuerdonan hopi bunita y mi ta contento cu e parokia awor tin un lugar, caminda cu nan por duna tur e preparacion aki. Pero tambe ta 75 aña di nos misa aki na Paradera, cu awor a traha como un promesa, cu si Aruba sali ileso for di Dos Guera Mundial, cu ta traha un bunita misa aki riba Sero di Paradera. Y weitando back atras, ta un centro caminda cu ta, no solamente pa parokia di Paradera, pero caminda cu henter pueblo di Aruba tin hende tambe congrega. Un pabien na henter parokia di Paradera, especialmente Pastor Toti, y danki pa tur loke bo ta haci pa pais Aruba.